Live report! Idol Dennis, please come in. Nagpalagip manen ti Provincial Health Office, iti publiko, iti malang asahig, iti reto nga dry season. Pasti balag ti pag-asa di kalman, posible nga marik na akin ang update index iti bulan iti April, aging gana iti bulan iti Mayo. Iti diyang ti Provincial Health Office tultulimet iti kampanya kagi amin na barangay para palang karating na panagan-anad at pamalabanan iti heat stroke. Malagip na iti napalabas nga bulbulan adamatan dagiti pimusay gapu iti panakatake ti puso nagkastamitin iti panakatake o palang iti anangato ang cholesterol kendi ko bingan na pimusay at 2028 manibot na vera gapu iti na panaka-stroke kunati Provincial Health Office magsabol iti pag-anad ng una kasi sa history iti stroke as tunumuto diyang inang bagada at tumliklikan iti heat stroke magsabol iti pananginom ti adong liquid iti bagi kaya kasamitan abundaran iti alcohol, take note alcohol idol aliklikan iti panakan iti head exertion iti aldaw, nakapudpunot nga pa nag-exercise, kuno pa nag-jogging. Masabol iti po ng sektar iti kontra iti sunburn. Masabol iti pa nagbado ng iti lawlaw, hangad ng iti nakipet. Kastamiten, liglikan, iti pa nagparking, iti napudot nga may maysa. Masabol nga agturong kada itay nalamis na lugar kastamiten take iti maintenance medicine sakpay nga rumar iti pagtingan and of course take a full shower every day ito namon para iwas by anglit akas kunam Idol Lorenza iti agdama kaya mang namnama iti PHO ababayan iti programa sa LGU kat tuloy-tuloy iti na pa nag-monitor para parang ito panakaliklik iti panaka-heat stroke iti reto yung napanawin iti Quaresma. Idol Dennis Galipio, Tatak, IFM.